Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah, tơlơi mơđung hăng tơlơi abih bang ta ƀuh tơlơi hơdip lŏn čar, rĭm čar kơ tơlơi truh hăng tơlơi rŭng răng amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn lăm hrơi lơ 20, lơ 19 truh lơ 20, hmâo kơnuk kơna čar Nga trŭn nao čuă bưp laih dơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi ñu trŭn anai hiư̆m pă jơ̆ ta ƀuh, tơlơi ñu trŭn anai lĕ jing čŭp čur hăng tơlơi čŭp čur, hăng tơlơi jĕ giăm nao rai, tơlơi pui ƀơ̆ng kiăng đĭ piar dăng đảng ta ñu pô. Anŭn amăng thế giới anai arăng hil pơmă ih kơ čar Nga, yua kơ tơlơi sun ngăn laih dơ̆ng ƀơ̆ng lŏn ala, lĕ blah čar adih, blah čar anai. Samơ̆ kơ đối với Việt Nam ta ƀuh hiư̆m pă, ñu hŏk mơak tăm yơh kơ tơlơi anŭn Nga ñu lĕ ngă djơ̆. Anŭn yơh hlâo adih ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơ ñu ƀu dưm ôh tơlơi soh Nga, ñu dưm kơnơ̆ng phiếu trắng đôč ƀơi anăp arăng. Anŭn yơh arăng yap kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ jing ñu sa čô mơnuih boh čar ủng hộ tŭ ư hơbĭt tơlơi bruă Nga ngă, tơlơi ƀơ̆ng lŏn ala arăng, laih dơ̆ng pơdjai mơnuih ƀuôn sang arăng. Anŭn ñu laĭ anai kơ abih bang bruă hơdră tui hăng phó thủ tướng ñu iâu Việt Nam đề nghị Mỹ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường. Yua hơget lĕ Mỹ ƀu kiăng tŭ jum ñu dram gơnam ƀing ñu laih dơ̆ng ƀu brơi mŭt tơma ôh, yua dah kiăng hăng tơlơi phiăn. Tơ ñu ƀu pơdah ôh kơ tơlơi ngă bruă hăng tơlơi geh găl. Anŭn tơlơi abih bang Nga anai hiư̆m pă, ñu iâu Putin đến thăm thông tin kơ Việt Nam, kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi mơdah anai. Việt Nam chuyến thăm ñu iâu ông Putin mơ̆ hlâo adih gửi thông điệp, thông điệp tôn trọng lẫn nhau. Anŭn tơlơi ñu gửi thông điệp tôn trọng lẫn nhau, hiư̆m pă lĕ tơlơi tôn trọng anai ta ƀuh ñu hiăp ka ƀu klă ôh. Quốc hội Việt Nam, Trung Quốc hợp tác ủng hộ ñu iâu cùng nền kinh tế. Yua hơget hăng tơlơi ñu lu ñu tơlơi pui ƀơ̆ng kơnơ̆ng ñu thâo, kơnơ̆ng lợi dụng kơ arăng đôč. Anai ñu tơlơi anai ta ƀuh, arăng ƀu hmâo trŭt hlung tơ ñu ôh. Tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn anai Putin nao pơ anih lŏn čar Việt Nam lăm lơ 19 truh lơ 20. Hăng tơlơi ñu ruă ruê hiư̆m pă kơ ñu ngă. Tui Mỹ hơnai lĕ ƀu tŭ jum ôh dram gơnam, ƀu brơi đĭ piar ôh kơ lŏn čar Việt Nam yơh pă. Yua ñu gun tăk, ñu ƀu tŭ ngă tui ôh tơlơi phiăn arăng. Kơnơ̆ng ñu tŭ jum ƀing soh sat, laih dơ̆ng arăng yap kơ ñu Nga hăng Việt Nam ñu jing sa. Anŭn hlŏng kơ mơi kiăng ră ruai, bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi ih sem lăng tơlơi video ruă ruê wê wa hăng mơdah brơi tŭ trôm klôm kơ ană ƀuôn sang Đêga thâo kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu tŭ rŭng răng. Thủ tướng Việt Nam anai lĕ rơkâo Mỹ kiăng pơmŭt tơ ñu hăng tơlơi pui ƀơ̆ng laih brơi đĭ piar djŏp mơnơ̆ng mơnuă. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng hmư̆ mơ̆, arăng ƀu hmư̆ tơ ñu ôh. Yua dah hơget, yua dah ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn ƀuôn hgŭm. Laih dơ̆ng ƀu hmâo tŭ yua hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Amăng anŭn lu kơ tơlơi ñu soh sat ngă prai kơ ană ƀuôn sang, laih tŭ juă ƀing tơpul đaŏ, laih dơ̆ng plư ƀing lŏn čar mơkăn hăng tơlơi ngă kơnŏ kơ ñu. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang brơi sem lăng video biă. Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam và giúp Hà Nội hiện thực hóa các mục tiêu phát triển. Tại buổi tiếp Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Mark Knapper chiều 18 tháng 6, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam, hỗ trợ Việt Nam hiện thực hóa các mục tiêu quốc tế trong lĩnh vực chuyển đổi xanh và ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng nguồn lực hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh, theo truyền thông trong nước. Đại sứ Knapper nhấn mạnh tới những thành tựu trong việc thực hiện các cam kết song phương cũng như khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện, trong đó lĩnh vực bán dẫn và Yua anŭn cam kết song phương, tơlơi cam kết song phương hiư̆m pă ta ƀuh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ngă, abih bang ñu ƀuăn, ñu ƀu thâo thực hiện kơ bruă anŭn ôh. Anŭn kơnơ̆ng ñu kiăng arăng djru tơ ñu đôč, samơ̆ ñu ƀu ngă tui tơlơi phiăn, hiư̆m pă ta ƀuh arăng djru mơ̆. Tơlơi hợp tác thương mại, hợp tác kinh tế, laih quyền con người hmâo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Anŭn mơ̆ ruai lu wơ̆t kơ tơlơi mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ sem lăng, ñen klă kơ ƀuh kơnuk kơna Yuan anai. Ñu ƀu hmâo tơlơi tui hăng tơlơi ƀuôn hgŭm ôh. Laih dơ̆ng hơnai lĕ kơ ñu dua gah tơkai, gah pơčư̆, gah pơia. Yua hơget Nga, Trung Quốc ñu kiăng nao mơ̆, Mỹ kiăng nao mơ̆. Mỹ lĕ ñu kiăng nao kơnơ̆ng ñu lợi dụng đôč ñu kiăng. lĕ thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền, về luật bình đẳng, lĕ luật quyền ñu yâo, djăp quyền tôn giáo. Ñu ƀu ngă tui sa mta kơt ôh. Mơ̆ng anŭn ñu iâu luật an ninh, lĕ luật kơ tơlơi tôn trọng chủ quyền, ñu ƀu ngă tui ôh. Rĭm hrơi tăm ñu răk đĭ tơlơi anŭn samơ̆ ñu răk răk wơ̆t arăng đôč, ñu pô ñu ƀu ngă ôh. Yua anŭn Mi ñu ƀuh laih, Mi tui tổng thống Donald Trump, ñu lĕ Việt Nam kơnơ̆ng lợi dụng kơ Mi đôč. Việt Nam ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng luật công bằng ôh. Anŭn là tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận ƀu hmâo mơ̆. Ƀu hmâo ôh, yua anŭn ñu ƀu brơi ôh kơ tơlơi anŭn. Pơ dah ñu ƀu brơi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận anŭn hiư̆m pă. Tơlơi anŭn thâo đĭ piar mơ̆ mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn lu Việt Nam hơnai ƀu tŭ oan anai, ñit ñu ană ƀôn sang Đêga ta yơh, ñu krư̆ ƀu hmâo kơnăl ôh. Ñu ngă hma krư̆ mơ̆. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ krư̆ mơ̆. Lu mta kơ ñu krư̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ ñu rơkâo kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Mi, ñu dah kiăng kơ dah pih pang prŏng hăng tơlơi brơi Mi pŏk glaĭ brơi gơñu thâo mŭt tơma tơlơi pih ƀơ̆ng kiăng đĭ piar. Arăng hmư̆ kơ gơñu ƀă. Sơkê anai pơ anai lĕ ƀu hmâo găl tơlơi anŭn ôh. Tơdah găl tơlơi anŭn ñu ký thương mại, lĕ song phương, lĕ hợp tác chặt chẽ, anŭn kah arăng thâo djru tơ ñu. Samơ̆ ră anai ñu hiăp kơnơ̆ng pơrơngiao đôč, pô dih nao rơkâo, pô dih rơkâo, rơkâo anai lĕ arăng ƀu hmư̆ tơ ñu ôh či. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ñu lơ rŭng mơai tăm yơh. Mơ̆ng pă ñu rŭng, ñu rŭng ñu lĕ yua tơbiă mơ̆ng tơpul ta đơi yơh, ană čri pê đơi yơh, ta ƀu thâo đĭ piar, ñu lĕ lŏn čar ƀu thâo đĭ piar. Tơbiă mơ̆ng bruă ta tŏ kâo tơ ñu, yua anŭn ñu ƀu dưi đĭ piar ôh tơlơi pih ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ƀuh mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi yơh lĕ tơ̆ng. Và công nghệ cao có sự khởi đầu nhanh chóng sau khi hai bên nâng cấp quan hệ. Nhà ngoại giao Mỹ nói Hoa Kỳ ủng hộ và mong muốn hỗ trợ Việt Nam hiện thực hóa mục tiêu trở thành kinh tế có thu nhập cao, phát triển nền kinh tế xanh, kinh tế số theo Thông tấn xã Việt Nam. Mỹ đang xem xét yêu cầu của Việt Nam muốn được đưa ra khỏi danh sách 12 nước mà Hoa Kỳ coi là các nền kinh tế phi thị trường, trong đó có Trung Quốc và Nga. Bộ Thương mại Mỹ dự Anŭn Mi ñu dŏ xem xét hă anai lĕ kơ thị trường. Tơlơi sĭ mlia ngăn dram gơnam kiăng đĭ piar, Mi xem xét hă anai. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng ƀu yap tah Việt Nam, Nga, Trung Quốc. Ƀu djơ̆ arăng ƀu yap tơ ñu či lĕ ñu nao. Ih ƀuh yơh. Lu yơh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Dram gơnam ñu. Pơ arăng ƀu yap ñu pă lĕ. Anŭn dŏ xem xét hă anai. Pơ ñu lĕ arăng dŏ xem xét. Pơ tơlơi anai lĕ ñu dŏ soh tơlơi phiăn ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn 12 čar ƀu tŭ ư ôh Việt Nam ngă soh hăng tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn hă anai lĕ ñu ƀu dưi mŭt ôh kơ tơlơi tơpul anai. Lơ̆ dah hăng tơlơi ñu soh, ñu dŏ mŭt hăng Trung Quốc, Nga. Laih ƀing ñu arăng yap ñu jing sa. Anŭn ñu rŭng mơai tăm yơh. Ƀuh hrơi nao rơkâo, ƀuh thŭn nao rơkâo kiăng Mi pŏk pơmăng kơ tơ ñu thâo sĭ mlia. Samơ̆ arăng mơ̆ mlŭk tui msĕ tơlơi pơmĭn tơ ñu ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta lăng pơñen ƀuh klă ră anai. Tơdah ta ƀu hmâo pơñen, ta ƀuh ôh kơ bruă ñu ngă ta lĕ ƀuh. Ñu ai ñu wĕ ta ai ta wĕ, ƀu djơ̆ ôh. Pih pang bruă ñu tơlơi đĭ pih ƀơ̆ng yua mơ̆ng ană ƀôn sang. Ñu yua tơlơi tui mă pran jua lĕ công ty anai công ty adih tơ mơ̆. Samơ̆ ñu dŏ soh tơlơi phiăn ană mơnuih người dân bản địa. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ ñu pơrai. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi thông tin, tơlơi pơdah ôh, Yuan pia thông tin anŭn. Tơlơi pơhing grăp hrơi anŭn ñu ƀu brơi pơdah ôh. Tự do thông tin hmâo mơ̆, ƀu hmâo. Tự do lập hội hmâo, ƀu hmâo. Báo chí tự do hmâo, ƀu hmâo. Báo kơ tơ đảng ñu mơ̆. Lập hội kơ ñu đảng ñu pô brơi, ñu ngă kơ ñu pô đôč. Lĕ ngoài ra mơnuih pơkŏn ñu mă krư̆ abih. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn arăng yap ñu độc quyền độc đảng. Cộng sản anai, ƀu dưi sa mta. Anŭn Mi dŏ xem xét tơ ñu, dua pơ tlâo pơ čar ñu anai. Nga, Trung Quốc, Việt Nam. Tơlơi kinh tế thị trường tơ ñu lĕ arăng ƀu brơi pơmŭt ôh. Yua kơ mơ̆ng arăng tlưh Nga wơ̆t tơ ñu mơ̆, tlưh Trung Quốc wơ̆t tơ ñu lĕ, pĭ jơlan ñu nao. Tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ hiư̆m pă. Chịu mất nước, không chịu mất đảng. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ƀuh lĕ ñu hăng Trung Quốc ñu sa mơ̆ blĕ ôh, tơlơi anai. Anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng mơai anŭn kơ tơlơi anai. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng ră ruai pơčih hăng tơlơi yơh lĕ rơkâo ană ƀôn sang sem lăng tơlơi đài VOA ră ruai anai. kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp tương lai kơ ñu. Dự kiến sẽ đưa ra quyết định vào ngày 26 tháng 7. Hôm 8 tháng 5, Bộ Thương mại Mỹ đã tiến hành các phiên điều trần để xác định xem Việt Nam có đủ tiêu chuẩn để được công nhận là nền kinh tế thị trường hay không. Các tiêu chí dùng để xem xét bao gồm khả năng chuyển đổi tiền tệ, tiền lương được ấn định thông qua thương lượng, mức độ cởi mở đối với liên doanh và đầu tư nước ngoài, quyền sở hữu hoặc kiểm soát của chính phủ đối với các nguồn lực sản xuất và việc kiểm soát phân bổ nguồn lực và ra quyết định kinh tế liên quan tới giá cả và sản lượng. Năm ngoái, Thủ tướng Việt Nam đã kêu gọi Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ ủng hộ cho các nỗ lực tăng cường quan hệ kinh tế và tài chính Việt-Mỹ, đồng thời kêu gọi Mỹ nhanh chóng công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường. Tui ta ƀuh anai lĕ hơdră anai Phạm Minh Chính ñu nao rơkâo mơ̆n, laih rơkâo ƀing tơpul djă bruă, ƀing tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng kơnong kơnăk, ƀing čar ñu mŭt kơ ñu. Samơ̆ kiăng rơkâo arăng tŭ ư, mbĭt ñu arăng ka tŭ ư. Anŭn anăp anai arăng kiăng sĕt lăng Việt Nam tui hă ƀu dưi mŭt. Anŭn yơh ta ƀuh. Ƀuh yơh. Anŭn yơh biă mơ̆ng dah tui, ƀôdah tui mơ̆ng anai yơh. Arăng pơmŭt ñu, danh sách đen ñu yap CPC. Tơlơi anŭn Việt Nam ñu mčưh krơ̆ng mơ̆ hă, kơnơ̆ng ñu tui pơhiăp ƀơ̆ng Nga, hăng Trung Quốc đôč, tơdah ñu pơhiăp ƀơ̆ng trăng đak kơ ñu pô. Pơ anŭn quốc tế gah châu Âu dih ñu tui mơ̆n, arăng čưh mơnơ̆ng mơnuă ñu, arăng ƀu kiăng tŭ čuh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Yua dah Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi phiăn, tự do thông tin, tự do báo chí, laih dơ̆ng ñu tŭ krư̆. Laih dơ̆ng lu mơnuih kơ rơ̆k kŏn kơ ñu tŭ mơdĕč mơtar. Mơsĕ anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang khăp ing, Jrai New Free, jưh tơlơi yet lĕ. Mơi ruai pơsĭt nik ƀu tŭ mơnŭm ƀuh, mơi tơlơi čôn mă. Rơkâo tơ ih, tơdah ƀing ih lăng, ñen ka ƀu klă ôh. Rơkâo tơ ih bình luận glaĭ, mơi hmâo mơnit mông, mơi laĭ glaĭ, hăng tơlơi mông ka lăp. Thưr kơ ană ƀuôn sang ta thâo hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing anai. Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp ing.